Non birta angton pen arjupon-ik sinang. Pini Jangmipo chiklo niphai 2 mate tarik 2 arni lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola NLBKA atum pen aningkanvang ason Palm Sunday katalonpon. Lapen labangso katalonpon along kadokave mondoli 31 chetongdunsi alir acham pen Palm Sunday katalondun. Lapen athepi ke-enpon lake Honsana Kangtuini abangphu Martik 21-9 Bible angdeng along pensi enponlo. Lapen 11 ra chitim pensi bangso amei chengponlo. NLBKA ameiphu akehai Rupsing Singnar pensi mei chepahemphuponlo. Lapen labangso Palm Sunday katalonpon along lun chetok Chokihola number 1 Baptist amondoli atum pensi parjupon. Lapen thanbang Reverend Aaron Teron Pastor pensi Palm Sunday alam jumesen jumesen thanpon pensi mei ingsamjin pen pajutpon longlo. Nilip pen nangkelo birta Prakash Teron, News Desk Report, P News. Kum kiri ning kangsam bedona nangtum along. Alangli labangso alam pachekok isi, ghora along kalisi, gadha alongsi ardom. Pi pusi Jisu Khristo losai along ardomdedetlo? Ingnar alongsi ardom nangji, losai kangtang alongsi ardom nangji. Bonta alangli gadha along mairom. Itum ke gadha pulo tangte kadu se, gadha, itum chingtong deri. Nangliphan nangpu, neliphan nangpu ta kadu se, gadha. Mane kilu, burbok. Thang ati, areng along atum ke gadha aphan ke beast of burden. Mane anghor, kanghor amarat api, ba ajontu. Latum ke